Da chi c'è di prima? Da chi è? Da lì può fare, può fare di prima. Colta se la vuole. Io da tarde con la 10 prasa. Italia a parare. Per se la tua c'è. Io non ho niente. Io non ho niente. Io non Record. Ajá.
mais de dar da reforma. Não, valeu, hoje é dia. Eu vou se ver, da gaveta de Chiruba, só na pulita que eu vou na trave, meu irmão. Toma, não. É hoje. Dá seu nome. Watch all of you.